Шупашкарта пурӑнакансен сӗт-ҫу продукцине лавккаринчен йӳнӗрех хакпа туянма май пур. Усламҫӑсене вара суту-илӳ тума меллӗ вырӑн йӗркелесе панӑ. Часах тӗп хулара «Сӗт-ҫу тӗнчи» ятпа ятарлӑ ярмӑрккӑсем ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнче пулӗ. Сӗт, турӑх, хӑйма, тӑпӑрчӑ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса юр-вара вырӑнти усламҫӑсенчен тӗп хуларах туянма май пур. Апат-ҫимӗҫ пахалӑх енчен мӗн пур йӗркене тивӗҫтерет. Участники. Ярмӑрккӑна хутшӑнакансен продукци хӑрушсӑр пулнине ҫирӗплетекен документсем кирлӗ. Тӗрӗслев органӗсенчен сертификатсем пулмалла. Сӑмахран, Росветнадзорпа Роспотребнадзортан. Шупашкар суту-илӳ центрне ахальтен суйласа илмен. Кунта ял хуҫалӑх ярмӑрккисем те иртеҫҫӗ. Усламҫӑсемпе тавар туянма килекенсем меллӗ вырӑн пулнине палӑртнӑ. Паха та йӳнӗ сӗт-ҫу туянас текенсене шӑматкун нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнче кӗтеҫҫӗ. Енчен те юр-вар лайӑх сутӑнсан ярмӑрккӑна кашни шӑматкун пуш уйӑхӗчченех йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.